السلام عليكم. ان شاء الله يا شباب في الفيديو ده هنخلص يونت 9. هناخد التست المرتبط بيونت 9. بس قبل التست في بعض الجمل التشويس كده من الكلمات الموجودة في الستوري، صفحة 139 139. هنحلها الأول وبعد كده نحل التست إن شاء الله. فنمبر 1 بيقول لي if something is الادجكتيف من دول it's either worth a lot of money يستحق فلوس كتيرة or it's very important to someone أو يبقى شيء مهم بالنسبة للشخص. فدي معناها ايه؟ terrible فظيع، ولا steep يعني منحدر، ولا valuable يعني قيم، ولا rewarding يعني مجزي. طبعا when something is ايه is valuable. valuable يعني قيم، ممكن يبقى له قيمة مادية worth a lot of money أو قيمة معنوية يبقى something is very important. ممكن أقول valuable experience مثلا، ممكن أقول valuable item valuable car كده يعني. Number 2 بيقول لي the prince did not want to wait until his father died. الأمير مش عايز يستنى لحد ما الملك اللي هو باباه يعني يموت to become king. So he decided to power for himself. فقرر ان هو to ايه من دول؟ طبعا to take power، ان هو يستولي على السلطة يعني ياخد السلطة. 3 بيقول if you are at the furthest point of something، لو انت في اخر او ابعد نقطة من حاجة you are on there، يبقى انت على ايه؟ بليت الطبق، ولا الجول مجوهرات، ولا ساند، ولا edge. you are ايه on the edge، يبقى انت على الحافة زي ما بيقول. 4 areas that do not have any hills، الأماكن اللي ما فيهاش hills تلال or تبقى ايه الأماكن دي؟ or flat. flat كadjective معناه مسطح، حاجة مسطحة زي الكتاب ده كده، ده flat. steep عكسها منحدر، وهاي عالي، وكليفس يعني تلال أو حاجة كده يعني. Number 5 بيقول لي when sight of sound frightens you، لما رؤية لما الساوند الصوت يعني frightens you أو حاجة بتخوفك يعني. your blood الدم بتاع الشخص ده runs ايه؟ runs high ولا up ولا away ولا cold؟ بيقول run cold. الاكسبريشن في الانجليش كده يعني دليل على الخوف يعني. number 6 بيقول لي is a shiny stone، حجر لامع that is often used in necklaces or bracelets، في العقد والأساور والكلام ده. طبعا ده جول اللي هي مجوهرات. when you are trying بيقولي لما بتحاول to make someone well again، تخلي حد أحسن مرة تانية. when they have an illness، لما يبقى عندهم مرض. you are trying to find، يبقى أنت بتحاول تلاقي له ايه؟ cure، علاج. purse اللي هو الشنطة بتاعت الستات اللي بيحطوا فيها فلوس وكده يعني، اسمها purse. occasion مناسبة وإيفنت حدث. 8 when a hill is rising or falling at a sharp angle، لما التل بيرتفع أو بينخفض بزاوية حادة فبنقول عليه ايه؟ it's steep اللي هو منحدر. 9 بيقول لي ليلى's mother always keeps her money، تخلي فلوسها in a red leather purse اللي هو شنطة فلوس صغيرة، معرفش بيقولوا عليه ايه كده، leather جلدية يعني. A long time ago there were many between France and England، من زمان كان فيه بين فرنسا وانجلترا. but the countries are good neighbors now، الكانتريز دي في علاقاتهم علاقات أخوية دلوقتي يعني. there were wars، كان في حروب بين الدولتين. wars. Jane of Arc وحاجات كده. 140 بقى التست. بيقول لي ايه؟ بيقول لي the scientists العلماء are going
on a long difficult journey في رحلة صعبة وطويلة to study wildlife يدرسوا الحياة البرية in the Arctic في القطب. This type of journeys is called اسمها ايه؟ اسمها expedition، رحلة استكشافية. extinction انقراض، species سلالات، biodiversity اللي هو التنوع البيئي أو البيولوجي. The walk across the desert was very difficult. المشي كان صعب but we enjoyed it، لكن كان ممتع. Which of the following adjectives best describe this walk? challenging. challenging اللي تديني المينينج ده، حاجة تبعث على التحدي بس في نفس الوقت enjoyable. Number 3 بيقول لي this forest is very good for its variety of animals and plants. الغابة دي حلوة قوي في للتنوع الحيوانات والنباتات living in it. ده اسمه ايه؟ we must protect this، لازم نحمي this biodiversity اللي هو التنوع البيولوجي. Number 4 بيقول لي the native A who lived in the country عايشين في البلد made this art. native أصلي، the native inhabitants السكان الأصليين يعني. the native inhabitants. volunteers متطوعين، monitors مراقبين، و creatures مخلوقات. Number 5 بيقول لي what A of animal is that I don't recognize it. scholarship منحة species يعني سلالة، يبقى ايه سلالة الحيوان ده؟ I don't recognize it، مش عارفها. 6 بيقول لي why don't you put the fruit in water and sugar؟ ليه مش تحط الفاكهة دي في مية وسكر to help it preserve it؟ طبعا preserve يعني يحفظ. pay يدفع، monitor يراقب، و arise يعني ينشأ. Number 7 بيقول لي he refused to work with us، هو رفض يشتغل معانا. full stop period انتهت الجملة. we replaced him with a new member. consequently تنفع. however لا مش تنفع. as a result يبقى A و C. number 8 يقول لي when my grandfather was young، لما جدي كان صغير he a footballer. he used to be a طبعا used to be a footballer. 9 when she was young she to like going to bed early، نفس الفكرة برضه. she didn't use دي مفيش كده في الانجليش خالص. she used to like used to. my sister likes going to bed early now. when she was little she go to bed late. she was using to لا no longer she used to برضه. delicious meals وجبات لذيذة in that place. passive بقى تقدم يعني. used to be served. to serve food معناه يقدم أكل يعني. number 12 بيقول لي آية is 60 كيلوغرام، ليلى 60 كيلوغرام. جت قبل كده دي. نهى 59.5، رودينا 25. ايه يا عم؟ رودينا is آية and ليلى. رودينا 25 وآية وليلى 60. far lighter slightly heavier أتقل almost لا طبعا far lighter أخف جدا منهم يعني. 13 رؤية and lean are of the same. the same يجي بعديها noun. the same height. Mr. محمد likes watching violence films. violence يعني عنف، أفلام العنف. he likes he get used to is used to watching. get دي برضو صح، بس لو كان عملها gets، لو أضاف s بس كانت تبقى صح، لأن verb to be used to get used to the same نفس الفكرة. 15 ملك used to wear glasses but now
لكن دلوقتي she doesn't، مش بتلبس. 16 he smokes، he no longer smokes، هو لم يعد يدخن. no longer. التكست بيقول لي ايه؟ بيقول لي no matter how much we strive to make our domestic environment as safe as possible. يعني مهما no matter how دي يعني مهما حاولنا، يعني no matter how much we strive يعني يكافح ان احنا نخلي البيئة المحلية domestic زي اللوكال كده safe آمنة as possible. accidents الحوادث at home can still happen، لسه بتحصل even in the most conscientious of households، حتى في أفضل الأماكن أو البيوت، يعني حتى لو البيت ده وأهل البيت ده ناس حريصين قوي. when it comes to the health of our families، لما الموضوع بيتعلق بصحة الأسر especially for those with young children، خاصة اللي عندهم أطفال صغيرين، it makes sense، حاجة ليها معنى to know exactly what to do، أو حاجة مهمة. it makes sense هنا it's important، إن احنا نعرف بالضبط إيه اللي نعمله if these common scenarios do occur، لو السيناريوهات دي occur حصلت. occur زي take place happen. an example of the most common accidents، مثال على أشهر الحوادث دي that can happen in the home is falling objects، إن حاجة تقع. when children start to move around، لما الأطفال بيحاولوا يتحركوا on their own لوحدهم أو ما بيقدروا يمشوا، there is an increased danger، في خطر زيادة of them pulling objects، هم يجذبوا أي شيء on top of themselves، على نفسهم. being conscious of your kids health، لو أنت مهتم بصحة ابنك means making sure، متأكد any trailing electrical leads، أي وصلات كهربية، table cloth edges، الحواف بتاعت المفرش بتاع الترابيزة، and dish towels، والفوط بتاعت الأطباق are out of reach، بعيدة عن تناولهم in order to help prevent accidents happening، عشان نمنع الحوادث. Another example is trips and falls، السقطات والوقعات. A fall can affect people، الوقعة ممكن تأثر على الناس of all ages، من كل الأعمار. But they are most common among the very young، بس هي منتشرة ما بين الصغيرين قوي and the very old، والكبار قوي. often أو often الاتنين صح في النطق. falling over as a child، لو وقع شخص، لو وقع الطفل يعني will only hurt their pride، هيأثر على أو هيضر على البرايد، الفخر وكبرياءه بنفسه انه وقع يعني. and a few soothing، ونقول له كلمتين حلوين الموضوع خلص. soothing words is all that is needed، ده المطلوب بس، معلش يا حبيبي والفيلم ده الموضوع انتهى. however if the person who has fallen، لو شخص عجوز بقى subsequently becomes drowsy يعني دايخ، هي ديزي كده، مش فايق قوي. vomits بيرجع الأكل وكده، or loses consciousness أو يفقد الوعي. it is important to seek medical advice، لو ده حصل أي حاجة من دول مهم أوي إن أنت تدور على رعاية طبية أو كده يعني، تستشير حد بسرعة يعني. بيقول لي which of the following is the best title of the passage، الأفضل عنوان للباسج بالنسبة لنا. how to double home accidents، زي نضاعف حوادث المنزل، طبعا لا. how to help stop، طبعا how to help stop home accidents. the effects، تأثيرات الهوم accidents. how to stop، ازاي نمنع الأطفال من الوقوع. طبعا دي الجنرال الأعم اللي تديني الاتنين اللي تحت. بيقول لي ايه the word drowsy، اللي هي تايه أو مش فايق يعني، is the opposite، عكس alert يعني منتبه. what is the main idea of the last paragraph، ايه main idea بتاعت الباراجراف الأخير. what is done when a person falls، what is done when a person goes on a trip، لا طبعا. trips and fall are example of home accident. the danger of falling and how to دي أحسن.
الخطر بتاع الوقوع and how to react to it، ازاي يبقى ليك رد فعل، تعمل ايه لو طفل صغير او لو حد كبير. The verb comes in the first paragraph can be replaced by comes، اللي هو بيقول لي ايه when it comes to في حالة او لو حاجة ليها علاقة. arrives appear relates جاي من relation. when it comes to our family يعني when it relates to our family، فكم هنا معناه له علاقة بيه. ايه بقى بيقول ايه الراجل؟ مش في انا مش مشكلة هنقول كده. بيقول لي can you name other examples of the dangerous accidents that may occur at home. ممكن تقول أمثلة تانية على حوادث ممكن تحصل في البيت. mention at least two، اذكر اتنين. ايه ممكن يحصل في البيت؟ ممكن مثلا somebody fell down the stairs، يقع من على سلالم لو حد عندهم فيلا ولا حاجة. ممكن مثلا a child get burnt، يتحرق وكده because of due to playing with matches or going into the kitchen alone. ايه تاني يعني؟ دي الحاجتين اهو. What's the main idea of the first paragraph؟ الفيرست باراجراف ايه الفكرة بتاعته؟ Do you think it's a good introduction to the essay؟ تعتقد ان هي مقدمة كويسة للاسي للمقال ده؟ حلوة. يبقى المين ايديا ان احنا we need to make sure that our homes are safe معايا and this requires، ده بيتطلب ايه؟ a lot of work او a lot of attention، بيتطلب اهتمام. it was a good introduction. هقول ان هو good introduction. Do children have or cause accidents on purpose؟ هل الأطفال بيعملوا الحوادث on purpose؟ Of course no. أكيد لا. يعني how do you know؟ يعني because they don't know exactly what they're doing. What they're doing is dangerous or not. Generally speaking overall لا طبعا they don't cause accident on purpose. On purpose يعني عمدا، طبعا مش بيعملوها عمدا يعني. 24 why is it important to seek medical advice؟ ليه مهم ندور على استشارة طبية when a person who has fallen becomes drowsy؟ طبعا because this is a symptom or an indication that there is something wrong with this guy, something dangerous. There might be bleeding inside, internal bleeding يقولوا عليه، ممكن يبقى فيه نزيف داخلي. يبقى these symptoms أو these indications اللي هي vomiting, being drowsy, losing consciousness، إن حد يفقد الوعي أو كده، these symptoms indicate that something serious is happening inside this person's body. That's why it's really important to seek medical help at that time. في الترانسليشن بيقول لي to protect people from danger of floods يعني فيضانات. We can build flood barriers to help stop flooding. ماشي. يبقى لحماية الناس من خطر الفيضانات يمكننا أن نبني حاجز فيضانات. flood barrier، حواجز للفيضانات التي تمنع الفيضان. ايه التكرار الكلمة دي مش حلو. we can use cars، يمكننا أن نستخدم السيارات. ايه اللي دخل السيارات في الفيضان؟ ماشي. يمكننا نستخدم السيارات with solar panels اللي هي بتعمل بالألواح الشمسية to reduce pollution، لتقليل التلوث. في سيارات بتعمل بالسولار بانلز. ماشي. الجملتين ما لهمش علاقة ببعض بس مش عارف ليه حطيتهم مع بعض. ماشي ربنا يسامحه. هنا بيقول لي من المؤكد أن الأرض تنتج من الغذاء ما يكفي لإطعام جميع الناس، لكن المشكلة نتيجة عن التوزيع غير العادل للمواد الغذائية على سكان الأرض. هقول مثلا it's true، حقيقي it's true that the earth produces enough food enough food for everybody، for all people، لكل الناس. يبقى it's true that the earth produces enough food for everybody،
for all people. However, لكن the problem is the unfair distribution. unfair يعني غير عادل. distribution توزيع distribution of food products المواد الغذائية on the inhabitants of the earth على inhabitants سكان الأرض. بس كده. مفيش عندنا translation في الامتحانات، مش جايبينها بالناس. بس يا شباب ده التست. نشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله. السلام عليكم.